Короче, целый день мотаемся по делам Афрема. Постоянно. Потому что этот дом надо довести до ума. Вот приехали за окнами, за дверями. Ай, какие за окнами? За дверьми какой-то склад. Легким движением руки сидушки нашей машины опускаются и превращаются в большой огромный багажник. Я сказала легким движением руки. Почему вы тормозите, товарищ Альберт? Не позорьте меня. Я же сказала легким движением руки. Вот так вот. Да. Видал? Видали? Вот, вот. Кстати, эту машину мы продаем. Вот такая у нас крутая машина. И вот смотрите, смотрите, сразу какой огромный стал багажник. Кстати, мы здесь еще стелим матрас. И здесь, когда в Аслыкуль отдыхаем где-нибудь, да, спим. Даже матрас сюда умещается. Видишь, вот все сидушки сдвигаются вперед, и вообще огромное пространство становится. Даже когда я была пухленькой, мы с Альбертом вдвоем здесь спокойно умещались и спали. У меня даже сторисы, вот, может, кто-то помнит, в Аслыкуль мы ночевали. Покупайте так что нашу машину. Альберт хочет новую тачку. Да, Альберт? Ну. Каждый год хочет новую тачку. А миңә пылесос алырға йәлдәй Samsung. Какой-то китайский кутамайме, мутамайме алып ҡуйҙы миңә теге ваҡыт. А? Эта дверь куда? Это не сауна. В сауну. Вот, в сауну дверь. Надеюсь, это последняя дверь. А то с этим афреймом одни расходы, дуҫтар. Покупаем, покупаем. Все никак доделать не можем. Столько мужиков вывалилось. Это мужицкий дождь. Аллилуйя. Спасибо большое. Это у вас что, склад мужиков, что ли? Так много вас тут. Где вы такую машину найдете? Что даже, видите, двери умещаются в машине. Нигде. У нас вообще крутая тачка. Просто мы хотим новую, поновее модель взять. А это уже старая. Нет, не старая, она вообще 2019 года. Альберт, машина же 2019 года. Декабрь. Ага, декабрь 2019 года. По всем вопросам этой тачки звоните Альберту. А, пишите Альберту. Альберт Шахлислам, ссылочку могу оставить. А, нет, не оставлю, вы его сами найдете. Вот, а то много ссылок оставляю, потом люди думают, без конца реклама, реклама, реклама. Реклама вообще-то полезная штука. Мин һеҙгә полезная информация бирәм. Көсләп һатып алығыҙ тимәйем дә. Ала, теләйһегеҙ икән, алаһығыҙ, теләйһегеҙ икән, алмайһығыҙ. Просто я вам даю пищу для размышления. Это для многодетных семей машина просто находка. Здесь штабелями ятып йоҡларға була. А вы еще не берете. Һәйбәт хаҡҡа һатаған. В идеальном состоянии, в идеальном. Альберт потому что өф итеп кенә алып йөрөй. Ярата уны больше, чем бисәһен. Да? Нет. Теория. Встречаемся тут с егеттәр менән, с парнями, которые Альберту будут привозить машину с Кореи. Новый карнивал, который привезут. Это, кстати, знаете кто? Башкирский блогер Азамат Нюкте. Он, оказывается, прикиньте, блог свой бросил. Или алып бара микән. Я никогда его не смотрела, честно говоря. Я с ними не знакома. Он, оказывается, сейчас занялся машинами. Мы эту машину еще не продали, но вот новую уже заказали, дуҫтар. Так что вы покупайте! И Альберт сейчас даст этот аванс. Сколько аванс, чтобы с ними работать, Альберт? А? Аванс күпме бирергә, чтобы с ними работать? Ну, они сказали 65. Телефондан ғына бер-беребеҙҙе күреп беләбеҙ, Мин дуҫтар. Беҙ старички инстаграмы бит былай уйлап ҡараһаң. Һин старичок был. Атос, эйе, эйе. Һин башлағайның был. Мин давно төшөрә башланым бит. 2015, наверное. Прикиньте, был минән алда уже блог төшөрә башлаған булған. Представляете, мин 2020-лә башланым. Был, оказывается, башлаған уже 2015-тә. Мин ҡарайым, был ниндәй 50 видеолар төшөрә башланы ул, мин әйтәм. Шунан әсәй, За конкурент инде бит. Шунан әсәй миңә видеоларын ебәрә башланы бит инде башкирская домохозяйканан ҡарайым. Нимә көлкө бында, мин әйтәм. Ага. Белмәйем. А шунан раз үҙем ҡарай башланым. О, угорать итә башлаған думаю. Алдай, ҡарамаған. Еще минең посттар аҫтында хейт итеп ултырғандыр әле. Блог забросил, что ли? Юҡ, нисә. Да? А что ты Э? машинами занялся? Ай, мин вообще, если честно, А тебя можно снимать-то? Вот ошоно можно вырезать. Владивосток яғында йәшәйем. Әлеге А моментта. Шунда эш буйынса пришлось инде вот. Бәйләп Япониянан машиналар, шунан Кореянан ала башланым, шунан Ҡытайҙан, и все, хәҙер айына, ну, 10-15 машина алып ҡайтам. Нифига себе, прикиньте, бля. Э, мына хәҙер- Япония яҡын бит Владивостокҡа. Шуға күскәндер әле был. Что машиналар ташыр өсөн. Егеттәрем бар. Японский дуҫтары бар аның. Прикиньте, дуҫтар. Япония, Кореяла, Ҡытайҙа бит. Нифига себе, быларҙың какой-то башкирский мафия, дуҫтар. А то. Ай, автомобильная башкирская мафия. Карнивал Яңы кузовта. на, и не Палисад. Палисад? Э, А палисадты күрһәтең нисек Мына, ул? мына ул беҙҙең каналда, мына телеграм каналда. Вот яңыраҡ ҡына бер Мәскәү егетенә һатып алған палисад. А ул Вот. тоже семиместка Она мого. семиместка? Эйе, семиместка был 2022 3250 торҙо. Карнивал менән примерно бер эш. Бер эш, бер эштәре бар. Бер хаҡ. Конкуренция. А һиңә күберәк ниндәй оҡшай? Ну, теге ни инде полноценный привод инде. Алды арты. В смысле, а был неполноценный Юҡ, привод? алды ғына. А еще мне? Ә. Һеҙҙең машина неполноценный. Беҙҙең Kia, оказывается, неполноценный дуҫтар булған. Хәҙер Альберт хочет какой-то палисад полноценный. Э, күрше Илдар ала палисад, поэтому һин дә шуны ала. Ҡарағыҙ әле, был күршенең артынан әйтеп тик повторять итеп. Потом сколько ждать машину? Потом ждать примерно 3-4 аҙна Кореянан Владивостокка. 3 аҙна где-то. Өс Ай. аҙна. И унда стоянка временного хранения 5 көн тора ла, и мында килә 9 көн. Получается, ай ярым, где-то шулай. Ай ярым, ике ай. Вот А, шундай. был теге нәмәкәй раҫтармы? Ике ай! Короче, ике айҙан беҙҙең яңы машинаны күрәһегеҙ, дуҫтар. Алла бирһә. Пока ул ваҡытта беҙ үҙебеҙҙең машинаны һатабыҙ инде. Оскорбительные, унизительные, әшәке һүҙҙәр яҙалар в основном мужики. Представляете? А еще говорят, мы мужики, как вы, бабы, языками не чешем, не сплетничаем, всякие говно не говорим. Это вы, женщины, у вас язык как помело. Да нифига подобного. У мужиков еще сто раз хуже язык. Вот сейчас я вам покажу сообщение одного мужика. Систематически меня унижал, оскорблял, да, писал всякие какашки, да, и смотрел. Вот сколько раз в своем блоге говорю, если не нравится, не смотрите. Можно же отписаться, заблокировать. И в ленте я не буду появляться. Мой блог вы вообще не увидите. Можно же так сделать. Нет, так не хотят некоторые люди поступать. Они хотят смотреть, да, поднимать себе настроение, посмеются, порадуются, и потом напишут после этого всякое говно. Годами, конечно, я выработала немножко иммунитет к таким вещам, но все равно время от времени, когда у меня не больно-то хорошее настроение, я читаю вот такие вот сообщения, и когда их много, да, все равно вот здесь вот копится в душе и становится тяжело. Әсәй сейәп килгән. Ҡарағыҙ әле. Ҡарағыҙ, күпме сейә тиреп әсәй менән Зәки ағай әп килгәндә. Эйе. Йыям, менәм дә киләм, йыям, бит ҡыҙҙарыма ошатым әле. Әле килеп етте, һин кил, һиңә йыям беҙ менә. Вот туйҙым кәрәк бит миңә. Әй, был теге мин биргән корзинкам. Удобный. Ания был сейә күпме ни? Күп була мин килеп йыям. Барында. Миңә кәрәк компоттар. Ҡышҡы мин свежий ғына килеш компот ҡайнатам да. Яптыр ялына. Морозильник бында уже туп-тулы. Мына я запаслась на зиму маслом. Күрҙегеҙме? Әбйәлилдән әп килдем майҙар. 8 меңлек бында май ята. Әй, какой 8? 10 меңлек. Мына яңыраҡ ит алдыҡ. Ит араһына сейәне алмайым инде. Әйме? А то ҡайҙа мына анда? В смысле, миңә специально для фруктов морозильнигым юҡ минең. Ну, ошонда тыға ни? Нимә була? Ул пакетта алаһың, әсәй. Пакетта була шулай нежелательно. Башҡа ер юҡ инде бит. Майың була бит ит араһына һалып бөткәнең. Ай, нимә була? Бик күп алдың. Юҡ, ә майҙы ит араһына һалаң нимә була? Әйт әле. Не, белмәйем, ну һалырға ярамай тип әйтәләр инде ит араһына. Ни эшләп нимә була? Белмәйем, үҙең интернеттан һора. Хәҙер интернетта весь бар. Хәҙер интернеттан һорайбыҙ. Интернет апай әйтегеҙ әле, почему майҙы нельзя хранить нимә ит менән? Буҡтау мин ғүмер буйы хранила. Бында минең бәшмәктә, майҙа, иттә, белмәндә, полуфабрикатта. В смысле күп алдыҡ? Мына ошо ғына ит и все. Ана да морозильник аҫта туп. Ну мына бер бот алдыҡ. Яңыраҡ ҡына беҙҙең ит бөттө, 1 грамм ит тә юҡ ине. Ярты бот алып булмай инеме? Ярты бот Бес ал. 10 кило. Алар, алар боттап ҡына һата. Кеше хәҙер алай һатмай әсәй. Бер нәмә лә булмай, ҡара сейәһен йәлләп хәле бөттө, ҡара ҡыҙғана. Мин наоборот һиңә һеҙгә ни Нормально будет. Була һыяр микән мында? Һыя, һыя. Ябылыр микән ҡапҡасы? Ябыла һәрмә, күрәһең әле. Корзинкаңды ҡайтып китерһең. Зәки ағай специалист ҡарай, Альберт дөрөҫ виноградты бәйләгән микән, юҡ микән. Был виноградты Зәки ағай килеп ултыртып киткәйне, ике төп. Былтыр ултыртҡайны, представляете, ҡалай үҫте. Нормально. Мына, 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 мына ниләр килеп сыға, мына. Нимәкәй? Ошоно ла бәйләргә кәрәкме? Мына, юҡ, мына виноградлар. А, виноград, әй, әй, әй. Мына ҡара. Мында, эйе. Мында ни кәрәк хәҙер? Нимәкәй? Мына ағас кәрәк, мына ике ни кәрәк. Поперек? Эй, мына баҫтырға да шоҡана уколым белән. Мына беҙҙә өйҙә бит бар. А, Мин тоҡтаны алдым да. Мына тоҡта 50-ка. Бастырҙым, өсне ҡуйҙым да, икене ҡуйҙым, и шулар ятҡыҙып ҡуйҙым. Шулай өйөлөп бөтһә, и все нормально. Кейәү молодец әле, ҡыш күммәгәндәр, ти, ҡыш һәйбәт сыҡҡан, үлмәгәндәр, әйбәт. Әйе, беҙ ҡышҡа күммәнек тә аны, представляете, и нормально все. Куда-то уехала, я не помню, куда я уехала. У меня вот тут стояла ваза с цветами, с искусственными. Мама, короче, убралась в ванне, посмотрела и говорит, какой-то засохшие цветы стоят. Взяла эти цветы, выкинула. Я приезжаю, цветы свои найти не могу. Я думаю, где цветы? Маме звоню, спрашиваю, я говорю, ты цветы мои не видела? Она говорит, я их выкинула. А это были искусственные цветы. Она думала, что они засохли, и выкинула. Потом я обратно купила. Вот. Мама будет учить этот, как правильно пользоваться кремом от Атоми, который называется... Нисек атала әле? Центелла. Центелла. Анда Вообще биш крем. дорогой косметикаларым юҡ минең. Дорогой ал инде, можешь себе позволить. Мин йәлләйем Дорогой ал. 5 меңгә крем Үҙеңә йәлләмә, нисек инде? Хәҙер бер крем 5 мең тора. Иртәнсәк ваҡытың күпме? Когда, чтобы спокойно үҙеңде ухаживать итергә. Иртәнсәк, наверное, бит? Ваҡытың бар. Иртәнсәк бар, и все, башҡа юҡ Вот, минең. иртәнсәк ана шул һөрт ошоно. Бына һөрттөм хан. Все, впитаться итһен. Впитаться Мастер-класс Ай. от мамы. Әсәй пользоваться итә ошондай косметикалар. Нет. Ә мин анан йәшерәк не пользуюсь. Инде вот этот Пенсия тонер аҡсаһына мен. пользуюсь. И пенсия аҡсаһына әсәй пользоваться итә, представляете ме? Ә мин йәлләйем косметикаға аҡса. И мына смотрите, только вот такими по каплям только. Пынь-пынь, пынь-пынь. Хорошо увлажняет кожу. Мгм. Хорошо увлажняет кожу. Успокаивает. Успокаивает. Бик интересный бит. А еще? Был мелкий морщиналарҙы бөтөрә. Быны Мелкие төрлө-төрлө. морщиналар. Ну, мне кажется, уже минең морщинаға ничего не поможет, если все уже. Поможет, поможет. Просто регулярно пользоваться. Һин күрәһең, мин көлһәм, мына нисек була. Мына ҡара һәр көҙгө. Мына ҡара. Ана, Ну, ана, минекеләр шулай ана, давно, ана. минекеләр шулай давно. Мына ҡара, ситтә, ана. Нормально ул, значит, һин ни, веселый кешеһең. Шуның өсөн морщинаң булырға тейеш. Веселый кешеләрҙең генә морщиналары була. Әйе. Хоть көлмә, блин. Мин хәҙер уже көлөргә ҡурҡам. Әйбәт. Все булды. Нимә? Главное здоровье булһын. Дөрөҫ. Минең ни, сәстәрем ҡара, коллаген эсә башлағайным, ошондай сәстәрем сыға башлаған, ҡыҫҡа үҫкән күрәм. Коллаген суставҡа һәйбәт ул. Вообще һәйбәт нимә Ана коллаген? ҡара әле. Ошондай сәстәр күп сыҡҡан ҡыҫҡа үҫкәндә. Коллагендан. Мына килеп сыҡҡан. Массажный линия менән һөрт. Әйе. А массажный линия нисек була? Ну, аҫтан өҫкә ҡарай инде мына. Шулай итәбеҙ бит инде. Ага. Шулай. Аһа, мына шулай итә. Бармаҡ. Улай ғына итеп, итә кәрәк шулай ғына. Ну, смотри, если был кремың ун көндән һуң морщиналарың бөтмәһә. Бөттө, Был бөттө. был кремде Мине- үтеп еще бер Мине ошоны кире табасы. Әйе. Итеп түгел, ныҡ итеп тартма. Мына шулай. Мына улай. Ну, үҙеңә уделяй внимание. Шулай. Әҙерәк ҡына морщиналарым ярылһын, үтектәйем. Үтектәйем. Шулай. Мына теге башҡорт нейенә, күлмәгеңә. Быны подписчиктар бүләк иткәндәр ине. Ҡарай тот әле. Ҡалай ҡалай матур. Минеке нимә, мин менә минекен күрәһең. Мына Зәкиәгә тағыр кәрәк. А, Зәкиәғәнеке ундай. Үҙенеке бар. Зәкиәғәнеке татарский, әсәйҙеке ана башкирский. Ошондай һинең бармы? Юҡ, ундай. Или мына уны ал. Мына быныһы брошка или мына ошоно. Асып ҡара әле, аныһы тоже ҡыҙыҡ ҡына. Эйе. Ярай, уны үҙең тағырһың. Ҡай Мына мына оҡшай алаймы? шуны. Шуны ал. Мына мына поехали как раз. Ой, мына вообще матур. Эй. Только ҡыҙыл күлмәк. Мына как раз мин думала йәшел күлмәгеңә, если һинең күлмәгең йәшел. Йәшел, йәшел. Йәшел, э. Матур. Мин был тағыр кемдең күтеем яҡшы ултыра тейешінде. Кемдең һөйәктәре сыҡмай? Менән беҙгә мына ошо. Эйе. Потому что беҙҙең һөйәктәр ауырта күттәге. Ябыҡтыҡ, эйе. Кем менән беҙ монда баҫып тора ти. Шулай булмай. Һеҙ ҡаты ултырғысҡа ултырырға тейешһегеҙ. Ҡасан башлана? Ҡөрьәндә яҙылған ирләр иң беренсе була. Әйҙә, ирҙәр, ултырышығыҙ. Йомшаҡ ултырғыстарға давайте. Хәҙер һеҙҙе ашатам, сәй эсерәм. Мине Альберт танышырға ҡайтты әсәһенә. Танышырға ҡайтҡайны август ине. Шунда Ленарға исем ҡуштырып аталар ине. Мин сразу ҡунаҡҡа килеп индем. Килеп индем дә, ошо кухняға инеп киттем дә, анда әсәһе менән даже Танышты. Танышмаған инем. Эй. Килеп индем дә кухняға инеп киттем дә ярҙам итәйем тип. Теге уңайһыҙ ҙа һуң әллә нисек. Эй. Анда исем ҡушалар посуда өйөлөп киткән. Эй. Кухняға индем дә мин әйтәм, туҡта, йыуышайым әле мин әйтәм. Бер үҙем йыуа башланым да, һәм ҡәйнә килеп инде лә, сразу әйтте инде миңә. Һин ти беләһеңме, Альберттың ҡыҙы бар икән, ти инде. Эй. Мин әйтәм, өстәм әйтәм, ни йөрөгән ҡыҙы бар микән? Эй, эй, Аптырап киттем эй. һәм анда теге Аделина тигән мин әйтәм, ә, беләм мин әйтәм. Ну, һин нормально относишься? Мин, конечно, мин әйтәм, нормально отношусь. Тинем дә, сығып китте ул. И все, беҙ башҡа бер нәмә лә һөйләшмәнек. Посуда йыуҙым да йыуҙым, йыуҙым да йыуҙым, йыйыштырҙым да, и все шунда. Сразу килен булды инде. Әй, сразу килен булды. Мине сразу теге, нимәкәй әле, боевое крещение. Эй. Мин һиңә матур ғына бер нәмә алдым. Кейем. Только башҡорт түгел. Аптырап ҡалдым, ниндәй башҡорт? Анда Рамил яҙып ебәргән башҡортса кейенергә. Ну, башҡортса кейенергә нимәкәй, һине ҡыйбатҡа төшә башҡортса кейендер, пока. Мин кейенһәм булды. Ысын ҡыйбат та һуң, национальный Татар костюм. булып башҡортса кейенмәйем. Ниңә? Татар булып башҡортса кейенһәң нимә эшләгәнһең? А? Нимә эшләгәнһең? Ну, как-то барыбер инде һин уважать итәләр. Үҙеңде уважать итергә тейешһең тейешсе алйот. Бүләк. Асып ҡара, яңы кейемдәр. Ну, мин алмаһам, әлбиттә, һин кейенмәйһең. Ну, футболкам юҡ тип сейлды ҡыҫаң да. Я бер ҡайҙа барам тиһәң, футболка юҡ. Ну, тиҫкәр яғы. Ҙур размер алдым. Ну, футболканы тышынан кеймәйһең инде. Ну, пока мин төшөрмәйем, әйҙә. Сис. Һин аҙаҡ күп ваҡытта гел оҙондарына башланың. Ну, оҙондар һатылғас, мин нимә Мин эшләтәйем? яратмайым андыйны. Ә мин һиңә ҡыҫҡаҡ ҡайҙан алайым? Ну, белмәйем, оҙон. Ҡыҫҡаҡ ҙур размер футболкалар булмай. Ох ты, смотрите, дуҫтар, какой Альберт красавчик. Вот һиңә не угодишь. Блин, ҡара. Той еңе оҙон. Я Нее оҙон. Ҡара А ҡалай булырға тейеш? Ҡул башҡа төшкән. И что? Это модно, между прочим. Это вообще крутая футболка. Ныҡ крутая. Аның качество ныҡ шәп. Ва, нисек? Нисек ҡарап китә? Матур. Артта нимә? Артта оранжевый кеше. Нимә икән? Артта. А? Нимә икән артта? Ну, оранжевый кеше. Ну, аңлашылмай нимәкәй икәнен. Ой, һиңә какая разница артында нимә? Шортик алғайным. Шорты мин так 100 штук. А кем илай минең шортым юҡ Ну, тип? хәҙер илағаным юҡ мин һиңә. Ай-вай, ну это все по акции взяла. Ну, акция была, блин. Ой. Не ой. Не, эләкме? Эләгә. Эләк. Давай. Эләгә. Эләгә нығыраҡ ҡул. Ой, Ну, тартҡан. блин. Ну, әҙ генә тарт. Шул ҡарап килә ҡарайым. Ныҡ, что ли, тар? Блин, вообще ҡыҫты инде бит. Потому что бында ҡорһағың да килеп сыҡҡан. Һин һаһығаның, что ли? Футболка шо саласаҡ. Мин виноват түгел футболка. Яҡ, һин кендек еҫе сыға какой-то. Футболка нишләп ҡара шулай? Яҡ, һин кендегеңде соҡоғанһың. Соҡоманым вообще. Соҡоғанһың, кендек, һаһыҡ кендек еҫе Мин сыға. салсам, икән, Блин, какие классные шортики.